ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ doombear.cave ถ้ำหมีนรกนะครับวันนี้ก็เป็นการไลฟ์ฉุกเฉินนะว่าจริงๆคือผมอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ยุ่งๆนะครับเลยแบบไม่มีไลฟ์เกมโทนไม่มีไลฟ์อะไรเลยอาทิตย์นี้ก็เหมือนกันนะครับแต่พอดีว่าวันนี้ว่างนะฮะก็เห็นว่ามันจะมีงานใน City Y พอดีนะครับก็เลยมานั่งดูกันดีกว่านะรำลึกความหลังอะไรงี้นะครับเพราะผมจำไม่ผิดเกมน่าจะออกในอีกประมาณอาทิตย์ครึ่ง2อาทิตย์นะครับตัว DLC ของ Phantom Liberty ก็จะออกแล้วนะฮะพร้อมกับตัวอัปเดต 2.0 นะวันนี้ก็มานั่งคุยกันก่อนสัก10 นาทีก่อนมันเริ่มนะครับแล้วก็คุยหลังงานอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างทุกคนอะไม่ได้ตอนแรกไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเพราะว่าแบบไม่ได้คิดว่าจะไลฟ์แต่พอดีว่าแบบว่างพอดีก็เลยกดไลฟ์แม่งเลยนะนะครับก็ไซเบอร์พังนี่คือต้องบอกว่าเป็นคลาสสิกคอนเทนต์นะเมื่อกี้เห็นคุณเคิร์กสลันบอกพิมพ์มาอยู่ว่าคลาสสิกคอนเทนต์เพราะว่าผมเริ่มทำช่องก็ประมาณแบบเมื่อ3 ปีก่อนไปก่อนไซเบอร์พังออกนั่นแหละตอนแรกก็ทำเรื่องหนังเรื่องเกมทั่วไปแล้วก็ช่วงแบบที่แบบทำเป็นกิจจลักษณะก็คือช่วงก่อนช่วงไฮป์ช่วงหลอกขายชาวบ้าน ช่วงไฮป์ไซเบอร์พังนะครับก็แบบทำคลิปทำอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีไลฟ์ไซเบอร์พังเพิ่งเริ่มทำไลฟ์ผมเริ่มทำไลฟ์ครั้งแรกคือแบบตอนไซเบอร์พังมันก็เลยแบบว่ามีความหลังไว้แบบนี้นะครับแล้วก็กว่าเกมออกก็แบบได้ไลฟ์เล่นเกมเต็มนะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบพอเกมออกแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะผมก็ค่อยๆสลับไปแบบทำดูนทำมาเวลทำอะไรแบบนี้ต่อแล้วก็แบบมาจนถึงแบบเกมโทนที่ทำเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวอีกประมาณ7 นาทีครับน่าจะเริ่มนะก็ถ้ามันมีเสียงยังไงไม่มีเสียงยังไงก็แจ้งผมได้เลยนะเดี๋ยวผมช่วยผมจะได้ปรับเสียงทันนะครับเออก็อันนี้ผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือตัว DLC ที่จะออกเนี่ยก็คือ DLC Phantom Liberty ใช่ไหมมันก็จะมีไอ้ฝั่งซ้ายมันคืออัปเดต 2.0 คืออัปเดตหลักที่เกมทั่วไปได้หมดเลยก็คือใครซื้อเกมไว้ได้อัปเดตนี้หมดเลยนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของ Phantom Liberty ที่เป็น DLC นะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น DLC ตัวแรกตัวสุดท้ายของ Cyberpunk แล้วก็ไปเจอกันใหม่ก็คือ Cyberpunk โปรเจกต์ถัดไปก็คือโปรเจกต์ Orion นะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยน engine ละเขาไม่เอาละ Red Engine นะเกมเดียวพอ นะก็เท่าที่ทราบก็คือจะมีการรีดีไซน์เนี่ยสกิลทรีทั้งหมดรีดีไซน์เปิร์กใหม่แล้วก็ปรับระบบไซเบอร์แวร์ใหม่แล้วก็เรื่อง2สล็อตไซเบอร์แวร์ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันการขับรถ Vehicle Combat Car Chase นี่ก็เพิ่งจะมีนะหลังจากที่มีในตัวอย่างแล้วก็ไม่มีในเกมจริงนะครับตอนนี้ก็คือจะมีละCombat AI ปรับปรุงแล้วก็ AI ตำรวจล้างใหม่หมดทำใหม่ UX UI เพิ่มเติมนะแล้วก็ของเขิงอะไรก็เปลี่ยนสแตทเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับเพื่อแบบพวกเรซิปีการคราฟแล้วก็แทนสม็อกก็มีละก็คือเราไม่ต้องใส่ชุดหน้าโง่เหมือนที่เราตอนเราเล่นรอบแรกละไม่ต้องใส่ชุดตามสแตทละก็คือเราสามารถเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้เต็มที่นะฮะมี New Radio Station ด้วยว่ะรวมไปถึงเนี่ย Radio Station Grow FM เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดจะเป็น Radio Station ที่ให้แฟนๆเกมมาทำเพลงหรือว่าแนะนำเพลงส่งกันเข้ามาเองนะครับเขามีจัดประกวดกันอยู่เมื่อประมาณต้นปีมั้งก็อันนี้ก็จะมีตัวนี้เข้าไปด้วยครับนะส่วนอันที่เป็นตัวเกมDLC จริงๆก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของด็อกทาวน์เป็นเมืองในเขตของแปซิฟิก้านะครับเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เนื้อเรื่องเพิ่มเติมซึ่งมันจะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลังเกมนะมันจะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลังจากที่แบบเราจบเนื้อเรื่องหลักของ Cyberpunk แล้วมันเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันกับเกม Cyberpunk นะครับก็จะเป็นเควสเกี่ยวกับการไปช่วยประธานาธิบดีแล้วก็เคลียร์ปัญหาโซนนั้นนะครับก็เนี่ยมีเควสใหม่มีไซด์เควสใหม่มีบอสไฟท์เพิ่มมีนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะมี Vehicle Mission มี Airdrop มี Dynamic Event เพิ่มเติมในโซนของ Dog Town นะครับแล้วก็มี Lyric Skill ทีใช้พลังของ Lyric ได้ด้วยอันนี้จริงๆมันไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ปะวะจริงๆอันนี้มันควรจะไปอยู่ฝั่งซ้ายเว้ยไอ้พลัง Lyric เนี่ยใช่ปะผมว่าแบบพลังจากชิปจอนนี่เนี่ยผมว่ายังไงมันควรจะแบบอยู่ในฟรีอัปเดตปะวะแม่งไม่ควรอยู่ใน DLC แล้วก็ไอเทมกว่า100 ชิ้นใน DLC นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธไซเบอร์แวร์รถแล้วก็
แฟชั่นต่างๆนะมีนี่ด้วย Vehicle Missile Launcher นะยิงจรวดแป้งเป็นรถ007เลยยิงจรวดจากรถได้แล้วก็ Level Cap เป็นที่60นะครับอันนี้เหลืออีกประมาณ4นาทีนะเหลืออีกประมาณ4นาทีเดี๋ยวเรามาได้นั่งดูกันละนะครับอันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะผมพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า Phantom Liberty มันอารมณ์มันประมาณไหนนะครับมันจะเขาบอกว่าเขาขายว่าเป็นแนวสายลับอะเพราะว่าปัญหาหลักก็คือประธานาธิบดีอะเครื่องบินตกมาที่ด็อกทาวน์นะครับเขาก็เลยต้อง activateชาวแก๊งactivate ชาวแก๊งที่เป็นสายลับมาใช้ก็คือคุณรีดนั่นเองนะซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าแบบไอ้เหี้ยมึงจะเอามอร์แกนแบ็คแฮนด์มาจริงป่ะวะจะมาไหมมอร์แกนแบ็คแฮนด์เนี่ยสรุปก็ยังไม่มาหรือมันอาจจะมาเฉลยที่หลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าโซโลมอนรีดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของ FIA ก็คือประมาณอารมณ์ CIA ของยุคนี้นั่นแหละเนาะเพราะว่า CIA ล่มไปแล้วนะครับก็คือเป็นเจ้าหน้าที่สายลับของสหรัฐนี่แหละนะเราก็จะน่าจะต้องประสานกับ Elite นี่แหละในการที่จะช่วยเนี่ยประธานาธิบดีนะครับประธานาธิบดีแมเยอร์นะส่วนตัวละครใหม่เพิ่มเติมเนี่ยที่เขาขึ้นมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครหลักนะครับก็คือฮันเซนเนี่ยก็คือเป็นผู้การฮันเซนเนี่ยเป็นเหมือนกับคนคุมเมืองด็อกทาวน์นะเป็นเหมือนคิงพินของด็อกทาวน์ประมาณนั้นเขาเป็นทหารในยุคสมัยสงคราม Unification War สงครามอเมริกาอะไรประมาณนั้นแล้วก็ปักหลักอยู่ที่เมืองนี้นะครับเป็นเหมือนหัวหน้าเมืองนะมันคือเหมือนเป็นแก๊งใหม่อารมณ์แบบแก๊งใหม่แหละนะแล้วก็จะมีซองเบิร์ดที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้ช่วยของประธานาธิบดีนะครับแล้วก็เป็นเน็ตรันเนอร์ด้วยนะเราก็น่าจะได้พูดยังไงเดียวทำเควสด้วยกันผมคิดว่านะแล้วก็อเล็กเนี่ยยังไม่มีข้อมูลมากนะครับเขาแค่บอกว่าเป็นแบนแดนแอคเทสเฉยๆนะแล้วก็เป็นลูกน้องของโซโลมอนลีดอีกทีหนึ่งนะครับพี่ไมค์พรสมิธยังมีส่วนร่วมไหมฮะผมรู้สึกว่าไมค์พรสมิธน่าจะมีส่วนร่วมตลอดนะครับเขาไม่ได้ไปไหนนะมีข่าวว่าอาจจะมีฉากจบใหม่ด้วยใช่ครับอันนี้ผมได้ยินมาเหมือนกันน่าจะมีฉากจบที่เกี่ยวข้องกับตัว DLC เป็นหลักก็อันนี้ก็ต้องไปดูกันว่า DLC มันจะช่วยพี่วีของเรายังไงนะเหลืออีกประมาณ2นาทีนะครับมีเพื่อนๆถามว่าคาดหวังไหมครับผมก็คาดหวังไหมผมไม่คาดหวังเว้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอาจจะเป็นส่วนน้อยหรืออาจจะเป็นผมคิดว่านะตอนผมเล่นไซเบอร์พังครั้งแรกตอนมันร้อนเลยผมโอเคเว้ยเพราะผมไม่สะเทือนมากเพราะผมไม่ได้เล่นใน PS5 ไม่ได้เล่นใน PS4 นะนึกออกปะผมเล่นใน PC ที่ค่อนข้างแรงเว้ยมันเลยแบบบั๊กอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยเจอแบบไม่หนักผมเล่นแล้วผมเอนจอยกับเนื้อเรื่องเอนจอยกับเกมมากนะครับผมก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันแย่อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าการที่มันรีแวมกลับมาแบบนี้ก็เป็นการเพิ่มอินเซนทีฟให้ผมอยากเล่นหลายๆรอบนะเพราะว่าถึงผมจะเล่นจบไปผมเล่นไปประมาณแค่2รอบเองเว้ยแล้วผมก็หยุดเพราะว่าผมรู้ว่ามันต้องแก้อะไรแบบนี้ไงก็คือกักไว้ประมาณ2ปีละรอ DLC มานะแล้วค่อยมาปล่อยนะครับ1นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มละเพื่อนๆบอกผมเรื่องเสียงเลยนะเพราะผมไม่มั่นใจว่าเสียงมันจะดังไปเบาไปอะไรแบบเนี้ยบอกผมแล้วกันเดี๋ยวมันจะเริ่มละอุ้ยทำไมมันจอเต็มเดี๋ยวผมปรับจอก่อนรอแป๊บเดี๋ยวมันจะเริ่มละมาดินิ่ง เอ้ยเสียงโอเคใช่ไหมไม่หมายถึงว่าเสียงวิดีโอเดี๋ยวพอวิดีโอมันมาแล้วมันต้องมีเสียงวิดีโอด้วยตอนนั้นน่าจะหนักกว่าเดี๋ยวรอบอกผมเรื่องเสียงตอนวิดีโอมันมาครับจะได้แบบว่าปรับเสียงผมขึ้นเอาเสียงวิดีโอขึ้นอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยไปไหนwake the fuck up ซามูไรไอ้เหี้ยโอ้โหต้องมาเจอไอ้นี่โอเคผมปรับเบาๆไว้
เสียงออกเนาะเสียง YouTube ออกเนาะโอเคสวัสดีครับคุณอนิช Channel ดีครับไม่เห็นคลิปพี่มาหลายเดือนเฮ้ยแต่ผมไลฟ์เรื่อยๆนะแต่ว่าแบบผมไม่ค่อยได้ลงคลิปแหละแบบคลิปยาวอ่ะไม่ค่อยได้ลงนะครับส่วนตัวยังไม่จบเล่นไม่จบเลยฮะเก็บไว้รออัปเดตให้มันเต็มนี่แหละ4 ทุ่มเราไม่เท่ากันเหรอเอ้ยผมแขวะสตาร์ฟิลนิดนึงได้ป่ะผมอะซื้อสตาร์ฟิลมาเล่นใช่ป่ะแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลย ผมรู้สึกว่าผมเล่นCyberpunkผมเอนจอยกว่าผมรู้สึกเกมมันฟรีไปคือผมไม่ชอบผมไม่ได้แบบแฟนเบเธสดาอะไรแบบนี้อยู่แล้วไงผมรู้สึกว่าเกมมันฟรีไปมันผมชอบเกมที่มันมีเนื้อเรื่องอะแบบเนื้อเรื่องแบบเข้มแอคชั่นสนุกหน่อยผมรู้สึกว่าตอนเล่น Starfield แอคชั่นแม่งนึกถึง Cyberpunk เลยแต่ผมรู้สึกว่าผมเอนจอยกับตอนเล่น Cyberpunk มากกว่าแต่ Starfield มันก็มีอะไรเจ๋งๆหลายอย่างนะแต่ว่ามันไม่ใช่แนวผมอะผมรู้ทันก็เลยไม่ได้เล่นต่อเดี๋ยวเล่นไปแล้วเสียใจเปล่าๆแต่ว่าเกมว่าโดยเยียปีนี้ก็นี่ต้อง Baldur's Gate 3ผมบอกเลย Baldur's Gate 3นี่แม่งของจริงนะคือผมโคตรเลิฟเล่นไปประมาณ 200-300 ชั่วโมงแล้วรักมากนะครับ Baldur's Gate 3เนี่ยแต่มาแบบเล่นไปไลฟ์ไปไม่ได้นะแม่งนานมาเริ่มแม่งเป็นธีมสีแดงนะตัว Phantom Liberty เอ้ยฉากอย่างงี้มันจะมีในเกมปะวะเพื่อนว่ามันจะมีปะมันจะมีแบบคัตซีนสู้ในเกมปะแบบคัตซีนไอดิสเอลบาต่อยอะไรเงี้ย Hello everyone and welcome to this special jam-packed episode of Night City Wire. This is the place where we talk all things Cyberpunk 2077 or rather all things Phantom Liberty. My name is Pavel Busha and I will be your host today and we have a lot to go through so let's get started. Communication Manager We've got gameplay, behind the scenes, music and plenty of surprises เฮ้ยน่าจะมีเพลงใหม่ด้วยแฮะ Speaking of, let's kick things off with a world premiere of our brand new Phantom Liberty CGI trailer starring the one CGI and trailer only ว่ะ Idris Elba. เป็น CGI trailer ว่ะผมว่าไม่น่าจะมีในเกมละคัตซีนน่ะนี่พี่โซโลมอนแน่เลยเย็ดเฮ้ยรถไฟว่ะนี่ถ้าคุณมีรถไฟใน CG แต่ไม่มีรถไฟในเกมนี่ไม่ได้นะ Tell me I'm right where you wanted me. Now tell me I'm out of this goddamn town. Nobody on you. I just caught surveillance cams. Adios, Night City. Should be back in the homeland by 2 a.m. Yeah. อ๋อนี่คือเขากำลังจะออกจากไนท์ซิตี้อ่ะมันเป็นในเรื่องช่วงไหนวะ I hear the government's sealing a deal. I told you. You're the president's favorite. You're gonna walk out of this on a red carpet. Yeah, sure. Hey, you deserve it. I wouldn't be alive if it wasn't for you. You know what I'm thinking about right now? Tell me. Taco stand back home. First thing I'm gonna do when I get นี่คือกำลังจะกลับบ้านนะครับเหมือนกับทำภารกิจเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับออกจากไนท์ซิตี้แล้วจบภารกิจผมว่าแม่งต้องมีเรื่องแปลกๆแน่เลยว่ะทำให้ชิบหายต้องแบบอีธานฮันต์มั้งวะโดนรัฐบาลหักหลัง Yeah, I remember now. Wow. Listen, when this is all over, you gotta take a break. You hear me? Tell me, do you copy? ไอ้เหี้ยแม่งหักหลังวะแม่งปิดล็อกนี่ไง So we got a passenger and he's carrying. I think we might be compromised. Can you hack the trap? ไอ้เหี้ยโดนสาวหักหลัง All
ไม่โดนหักหลังไม่ได้นะฮะอยู่ในซิตี้โอ้โหเฮียมึงตายเหรอเพื่อนอ๋อเป็นอดีตจริงด้วยนะก็7 ปีต่อมาน่าจะรอดแล้วเขาก็น่าจะมาแบบ activate ให้ใช้โซโลมอนอีกครั้งหนึ่ง So me, you want a pill? โอ้คนเดียวกันแน่เลยว่ะ Excuse me, Madam President. Pill? It's going to be a long flight. ก็คือหักหลังทีมตัวเองแล้วก็มาเป็นโอ้ยมาเป็นเลขานายกแทนI wouldn't be alive if it wasn't for you. เมืองคนเหลี่ยมเหรอ เป็น CGI เทเลอร์ขายอดิสเอลบาเฉยๆนะขายในเรื่องตัวละครใหม่ What a cliffhanger! Everything you saw in the trailer happened Songbird เหรอ 7 ผมว่าน่าจะเป็น years Songbird before นะครับ Phantom ที่คนที่ Liberty หักหลัง begins. So there's definitely โซโลมอนตอนแรก a lot more story to discover in the expansion. Now we're gonna hear from Idris Elba himself to talk more เดี๋ยว about ไอ the ดิสเอลบา trailer จะมา and how he โม้ให้เรา brought ฟังนะฮะ Solomon ว่าเขา Reed to life. รักเกมนี้ขนาดไหน Hi, I'm Idris Elba, and I play Secret Agent Solomon Reed in Phantom Liberty, the upcoming expansion for Cyberpunk 2077. Reed is a professional, someone that's lived many lives. He's basically a sort of secret agent that has worked in Night City for a long time. ก็คือลีดเป็นสายลับที่แฝงตัวอยู่ในไนท์ซิตี้มานานนะครับแล้วก็หลังจากที่เรื่องเห็นในตัวอย่างแล้วก็คือจบภารกิจแล้วแต่ว่าโดนหักหลังแล้วปรากฏว่าคิดว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยน่าจะมารู้ที่หลังว่าลีดยังไม่ตายก็เลยจะใช้ลีดเนี่ยในการที่จะให้มาช่วยประธานาธิบดีนะครับ Obviously, you know, with a spy character like Solomon Reed, you don't know much about him. You know what maybe he's capable of, but can you trust him or not? A spy story will make you think one thing and actually ผมต้องมีปืนด้วยวะ paying attention to something else. Every now and again in the storyline, you actually get some nuggets of who Solomon Reed is, and he's reluctant. You know, he doesn't really like to just open up and say it, but his personal side is definitely แมงมุมรถถังจากเรื่องอะไรครับน่าจะทำคล้ายๆ Ghost in the Shell ป่ะ But at the center of his personal life is his work. Like he really loves his job. He's a very, very dedicated agent, and you get to know that. เขาบอกว่าโซโลมอนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่แบบแม่งในทั้งชีวิตแม่งมีแต่เรื่องงานมีแต่เรื่องภารกิจ I think Reed is thinking about all the things he's done as an agent, as someone that has dedicated his life, and now he's about to walk away. And it's symbolized in this huge leap that he's about to make. It's also a leap into นี่ก็คือภารกิจกลับบ้านของโซโลมอนนะฮะ Cyberpunk, you know, is the technology, the tech is เขาบอกว่าชอบเทคโนโลยีนะครับนี่มีเทคนิคแฝงตัวมีแบบเสื้อเปลี่ยนสี and also he has the one person that he trusts to help him make that escape. He's not thinking that anyone could have infiltrated him. คู่หูของโซโลมอนนะฮะที่โซโลมอนเชื่อใจมากๆนะก็คือซองเบิร์ดนั่นเองที่เป็นเน็ตรันเนอร์ทำงานคู่กับเขา Look for it. It's there. It's in the frame, but it's a big Easter egg. เขาบอกว่ามีอีสเตอร์เอ็กในเฟรมนี้บอกไปหาเอาเองว่าคืออะไร Get your ticket out yet? So me. I hear the government's sealing a deal. I remember shooting this. You sit in these sort of like pajamas, basically, with all this ตอนไปถ่าย stuff all over you, and you got a big sort of camera thing rig on your face. You've got to really get into the imagination of your ต้องทีโพสด้วย And I remember เป็น shooting this. NPC It's วะ incredible, man. And look at the detailing on the animation. Obviously, I was there, so I'm acting, but to see it come to life like this is bonkers. Taco stand back home. First thing I'm gonna do when I get off this train is head right there. I swear those quesadillas come to me in my dreams. It sure sounds tasty.
The Reed-Somi relationship's a really big thing to unpack. It's really good. I can tell you that, you know, Solomon Reed and Somi have a special bond. More or less, Somi is his protege. He trained her to some degree. ก็คือเหมือนไม่ได้เป็นคู่หูอย่างเดียวมันเป็นเหมือนกับว่าโซโลมอนเป็นเหมือนเป็นอาจารย์สอนด้วยอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ไว้ใจมาก That's the beginning of the section where it starts to literally crumble for their friendship. บอกว่าความเหลี่ยมบังเกิดนะ Super tense moment there, and this is for Somi. This moment of, you know, do I, don't I? Do I betray a friend? Someone's like a father. She's under incredible pressure that we don't realize. It's either her or him. Yeah, betray. ก็ไม่รู้นะครับว่าต้องหักหลังทำไมอาจจะเป็นสถานการณ์แบบว่าถ้าไม่หักหลังเราก็จะโดนฆ่าแทนอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน There is a moment of remorse and a moment of sort of regret, I guess, feeling a bit betrayed from Somi, but that's not what he's thinking about right now. What he's thinking about is like, okay, I'm gonna try and up my odds here and get out. โดนไปกี่นัดแล้วพี่ก็ไม่ตาย 7 years later. This is the moment that you actually realize that Jan, Somi is just a different New person. United States of America. I mean, like she's a lot more harsh looking, colder in the eyes. So me, you want a pill? So me. Excuse me, Madam President. Now she works for the president, It's going to be a long flight. No. but the plane just got shot down. ปิ้วโดนใครยิงก็ไม่รู้นะแล้วเดี๋ยวก็คงตัดเข้ามาในเกมเลยตอนที่เครื่องตกอ่ะตอนที่เครื่องตกใส่วีอ่ะ That is a good เห็น trailer. ในตัวอย่างอยู่ Extra ammo, assault rifles, tactical gear. Dogtown อันนี้ก็น่าจะเป็น is โซนใน the most ด็อกทาวน์ deadly place in Night นะครับ City. เมืองใหม่ It's a district ruled by a militia. It's also sort of นำโดย a labyrinth ผู้การ of แฮนเซน crumbling infrastructure. And by the way, the scale of Dogtown is incredible. เมือง You ด็อก know, as a ทาวน์ storyteller, คุณว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนวะด็อกทาวน์อ่ะ because it's open world, I mean, you can pretty much go anywhere. มันเป็นโซนหนึ่งในแปซิฟิก้านะผมไม่รู้มันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้นวะอาจจะแบบทำให้มันลงใต้ดินได้หรืออะไรแบบนี้พื้นที่มันจะได้เยอะกว่าแค่แบบแปซิฟิก้า You know, because it's a big storyline and it's really well dialogued. He's a really big character. It's really complex to play, actually. This is the first major game I've done as a voice major, and it was an easy yes for me because อ๋อนี่เป็นงานเกมงานแรกของ from the Witcher games ของ and Cyberpunk. What I Idris really Elba liked เลย about it is the fact that it's so big and a real character study. And it was a challenge for me, I'm not going to lie, but in terms of the voice, I have to have the spectrum of emotions in the way I speak, in the way he answers. The whole experience was definitely like a learning curve. And I can say I've done it, and I've done it, you know, in a really phenomenal game. ผมว่าไม่น่าจะเท่าบัตรแอนด์ไวน์นะอุ้ยแต่ก็ไม่แน่ว่ะ It's a simple ไม่แน่ choice. เหมือนกัน Them or us. มีแม็กแพ็คเฮ้ยเฮียหน่วยอะไรวะเนี่ยปืนไฟแม่งเท่ว่ะ Peace comes at a price. ผมว่าถ้าเมืองไม่ใหญ่แล้วมันลงลึกๆเข้าใต้เมืองได้อะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะดีนะแฟนทอมลิเบอร์ตี้ Awesome stuff. Seeing Idris Elba in action and talking about his character really makes me want to get to know him more in the game. But new characters aren't the only addition to Phantom Liberty. Music has always been a vital part of our games and the story we tell. We've created a brand new score for Phantom Liberty, and right now we'll hear from senior composer P.T. Adamczyk and composer Jacek Paczorkowski เรื่องเพลงนี้แม่งต้องยอมจริงว่ะเพลงเซิร์ฟพังเนี่ยทั้งเพลงประกอบฉากแล้วก็เพลงที่คัดมาใส่ใน featuring all new tracks from artists from all around the world. Hey guys, how's it going? Hey Pavel. Hi Pavel. Good to be here. I'm great. It's awesome to have you guys here in the studio, and I want to know everything about Phantom Liberty and its score. So tell me, like, what's going on here? Like, what are the inspirations? What type of music can we expect, and how does it fit into Cyberpunk 2077? Can definitely expect more Cyberpunk vibe, although we spice it up a little bit more with a spy thriller
themes ก็คือเพลง throughout the project. มันจะไม่แบบ We wanted มันจะไม่ to เดือด make มันจะไม่ players พัง feel like they're มันจะไม่แบบเร้าใจ secret เท่าภาค agents ภาค behind แรก the นะ enemy เพราะว่าอันนี้เขาจะ lines, มา give เป็น them แนว the แบบ gravity ทริลเลอ of ร์ the situation, มา also the แบบ danger สายลับนะมันก็จะแบบ that เพลงมันจะแบบ these, มันจะเป็นเพลงแบบช่วงแบบ during their ช่วงแบบ mission. ด่าน The จอนนี่ most ดักดัก influential, อะไรแบบนี้มันจะเป็นเพลงแนวนั้นมากกว่า I think นะ is, จะเป็นแบบ the new แนว characters, กดดันอะไรแบบนี้ that are นะฮะ introduced in the เพลงใหม่พร้อมมาหลอนหู Yes, because it's a CDPR game and characters make the story. Apart from the spy thriller thing, there's obviously a very deep emotional and very human story that we're trying to tell. And this time, the main relationship between Songbird and Reed is sort of what we're focusing on musically. It's also ก็คือตัวที่มันเป็นเกี่ยวกับหัวใจของ DLC แล้วกันนะแบบเนื้อหาด้านอารมณ์ของ DLC มันก็คือเป็นเรื่องของโซโลมอนลีดกับซองเบิร์ดเป็นหลักเนาะเหมือนกับที่ในเกมภาคหลักมันจะเป็นของ V กับจอห์นนี่อะไรประมาณนั้น I'm happy that you mentioned that characters are very important, and I always treat like characters being the catalyst of the story itself. But we're known for our storytelling. There's a lot of things going on, and music kind of needs to play into that in order to have certain emotions come out of players. How difficult is it to like marry all these things together? Well, it's definitely challenging. It was challenging in the base game, and because ทุก right วัน now นี้ we're so ยังฟัง focused I Want to Stay on at Your the House อยู่เลย story ยัง of ซึ the มอยู่เลยเหรอ triangle คุณไนท์บอกอย่างนี้ between Reed, Songbird, and V. ผมบอกเลยนะ We were able I Want to to put Stay at Your even House more เนี่ย detail ผมบอกตั้งแต่ตอนแม่งตัวอย่างแรกที่แม่งมีเพลงนี้เว้ยว่าเพลงนี้แม่งดีสุ So ด it เลย was definitely difficult, but I think also very rewarding, and I hope it's going to be really enjoyable for the ผม players. บอกว่าผมแฟนเพลงนี้ตั้งแต่เกมแม่งยังไม่ออกไอ้เหี้ยเพราะผมตามนักร้องอยู่ด้วยไงเป็นวงLet's Eat Gam มานะครับ one of the most prominent things, and I also know our community has always been saying that when it comes to music, like you guys always nail it and bring แต่มาบูมจริงๆช่วงอนิเมะออกอะนะ That's very kind. You have something to add to that? ไอ้ปันชิดอ่ะ to me it อันนี้ was คนนี้ชอบ actually ปันชิด easy คุณ because บวร I พลบอกว่าชอบ came ปั on นชิด board only about a year ago, so the sound even for the expansion was already established. So I needed to fit within a spectrum that was created by PT and Marcin. Also added something for myself. Did some gritty. ก็คือคอมโพเซอร์เนี่ยไม่ได้เป็นคอมโพเซอร์คนเดิมนะครับเขาก็เลยต้องบอกว่าเขาได้มาลองทำเป็นแบบแนวทางของตัวเองแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่คอมโพเซอร์คนเก่าที่ทำภาคหลักทำไว้ด้วย So question is, when can I listen to it, and when can the people watching listen to the score? So I guess we have some good news to share. ข่าวดี Our original score for Phantom Liberty ไอ้เหี้ยฟังเพลงใหม่ได้เลย right now on all เพลงออกแล้ว Awesome. That's amazing. ออกในไหนวะ That's the Spotify news I เหรอ wanted to get. So that's ไอ้เหี้ยจะสปอยป่ะวะ And now ไปฟังตอนนี้มันจะสปอยป่ะวะ talk about เพื่อน three new radio แค่ stations ชื่อเพลงก็สปอยแล้ว So we have Dark Star Radio, we have Impulse, and Growl FM. So อันนี้ these are three สาม new radio stations that are coming วิทยุใหม่นะฮะ to the game, and เมื่อกี้ let's dive into them and tell me kind of what we can สามสถานีใหม่ You guys just start with the one that you want to start. ที่เป็นแบบ selection เพลงใหม่เลย Well, Dark Star. Dark Star นะครับอันแรก first to my mind because I'm into those moody, dark tracks. เป็นเพลงแบบ dark synth เป็นเพลงแนว dark synth dark track นะครับ combines music from around the world. So think of it as a world music of dark dystopian future. เขาบอกว่าเขาคัดเพลงจากแบบทั่วโลกเลยนะครับจะให้ทำเป็นอัลบั้มเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณแบบ dark dystopia their visions in differently. Even though Dark it Star. has got that commonality, it is actually a quite various station. I think the highlight of it is also there are two tracks by Idris Elba himself. อ๋อของ Dark Star เนี่ยมีเพลงของ Idris Elba เอง2เพลงนะครับเพราะว่า Idris Elba เขาเป็นดีเจอยู่นะฮะแล้วก็ทำเพลงแรปเองนะโปรดิวซ์เพลงเองเลยลงในเกมนะครับจะอยู่ในสถานี Dark Star 2เพลงของ Idris Elba with the Dark Star Radio. Is that the only radio station that he had influence over, or are there any other tracks that he kind of dabbled into? Maybe some DJing from him? I know he's known for that. Yes, I mean that's one of the great news is that we have him as a DJ. แม่งจ้างมา1ทีแล้วใช้ทุกอย่างนี่เฮียใช้ทุกอย่าง put together from unreleased tracks. Nice. So if you like listening to modern electronic music, club music,
You can put Impulse Station on in one of your สถานี2ก็คือสถานี Impulse นะครับจะเป็นเพลงอิเล็กทรอนิกส์เพลงแดนซ์อ่ะเพลงแดนซ์อิเล็กทรอนิกส์ในผับอะไรประมาณนั้นนะครับ working with different artists like you mentioned from different parts of the world and also mixing all these things together but still trying to keep that vibe of cyberpunk in it. Is it like, from your perspective, was it very hard, or is it something that you go to someone and say like, okay, this is our overall mood, this is kind of, you know, what we're trying to achieve, but then you give like, you know, people free reign to do whatever they want and what they're kind of known for? We basically try to get them free reign, you know, and we try to direct them very carefully. You know, we want them to be great and to give us tracks that they love and the community will love, you know. We don't want to be, you know, micromanagerial when it comes down to people creating music. We don't believe that this is the right way to do it. So, you know, with Idris Elba and with all the other artists that we worked on, เขาจะมีประกาศ list artist มาไหมเนี่ย here's the brief. It has to fit into the cyberpunk world context that we created, and that's pretty much it. ก็คือเวลาเขาทำงานกับอาร์ติสต์ที่ให้มาทำงานด้วยกันเนี่ยก็คือแค่บอกว่าทำให้มันเพลงให้เหมาะกับโลกไซเบอร์พังแค่นั้นพอไม่บีบเลยนะ แล้วก็สถานีสุดท้ายสถานีใหม่นะครับก็คือ Ground FM very proud of this station really also very proud of the community so shout out ก็คือเป็นสถานี community Ground FM เนี่ยจะเป็นอันที่มาจาก community นะครับก็คือตอนที่เขาทำประกวดให้ส่งเพลงเข้ามาเนี่ยแหละนะเพลงที่ community คัดเลือกกันมาเนี่ยก็จะได้อยู่ใน Ground FM นะครับ 2.0 ยังไม่มาวันนี้ครับอีกน่าจะอีกอาทิตย์ครึ่งครับมาพร้อม DLC ครับ The uniqueness was key, really. Obviously, the craft had to be there, and you know the general vibe of Cyberpunk had to be, you know, maintained within those tracks. However, there were a lot of tracks that I mean, either Martin or I would never come up with them, you know. So a lot of those entries were really surprising, but we felt that, you know, Night City is an eclectic world. It's a world of a distant future, maybe not so distant future, but still futuristic. So, you know, it can be a melting pot of many different things. So we basically ran with that. You know, it's like, okay, how weird can it be? How different can it be to what we already have in the radio? And, you know, I think all the artists that are on Growl FM nailed it. Thank you guys for joining me and talking about this. อันนี้หมดเรื่องเพลงละ Like I mentioned previously, and ขอ again, music ขอ for me เกม is เพล very ย์ได้ไหม important in games, and I think like you both and Martin also have done a tremendous job in order to bring Night City to life, and also with the artists that you guys collaborated with, they all fit the bill. They enhance the gaming experience. So awesome stuff. Music is also very important to us. I can tell because you guys can talk about it for days. Thank you for joining me once again. Thank you, Paveru. Thanks for the invitation. That's some great info about some great tunes. We've heard a bit about Growl FM already, but we want to share even more about this completely new radio station that has been created by you guys, the community. อันนี้จะแชร์เรื่อง Growl FM อีก into a นะ documentary about how the station came to be. อันนี้คือเป็นสารคดีเกี่ยวกับว่าตอนทำไอ้ community เนี่ยทำยังไงนะฮะเนี่ยเขาจะ underground broadcast. โชว์ให้ดู You hear that in Night City in the base game. Do people still believe? We just have to take part. The game has a lot of action. This helped us. นี่คือคนที่น่าจะมาอยู่ในตัว community อัลบั้มนะครับ I know that Cyberpunk is built in a universe with a lot of tech. It's interesting. It's very fun. You live on the streets and you dream of a big life. Almost no limits on how far we could go with it. ก็คือทำเพลงส่งกันมาเองที่เขาประกวดกันเมื่อต้นปีก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะต้นปีนะtakes your money and walks away. หรือปีที่แล้วนั่นแหละ K-pop, like hip hop, even pop music. It was pretty nice. Ideas keep coming. Hundreds of hours. So that was a bit of a challenge. And I'm really excited to meet the artists behind the music. 2.0 จะรอดบน PS4 ไหมผมว่าไม่รอดครับ PS4 ผมว่าไม่ได้อะไม่ได้จริง It's always amazing to see the awesome work of our community, and we can't wait to share the full documentary when it airs on September 18th. Stay tuned to our social media channels for more info. Moving on to our last music announcement. Every good spy thriller needs a theme song. ของเพลง And นะ we're super เฮ้ย excited มี that ธีมซองด้วยว่ะ Polish singer-songwriter Dawid Podsiadło has a brand new original song featured in the game titled Phantom Liberty. Here's a teaser with some behind the scenes of how it was ทีเซอร์ recorded. เพลงประจำภาคเพลง Phantom Liberty Hello everyone.
My name is David Posiadło. I'm a Polish musician. อันนี้เป็นนักดนตรีชาวโปแลนด์นะครับ At the studio. David Posiadło. We're recording a song for the อ่านไม่ออก Cyberpunk นามสกุล 2077 Phantom Liberty. แม่งแบบเพลง007ป่ะวะอารมณ์ประมาณนั้นไหมPlay the game, listen to the song, and I hope you're gonna fucking cry. บอกว่าให้คุณเล่นเกมฟังเพลงแล้วก็ไปร้องไห้ซะ After music, let's turn to gameplay. I'm here with Game Gameplay Director Gabe นาที Angelo to talk about some of the amazing new gameplay personalization possibilities we've created as part of Update 2.0 and Phantom Liberty. Gabe, hello once again. Pavel Burza. I recently learned that in English, Burza means storm. Exactly. So your name is Paul Storm. It sounds better in English when you say it, like Paul Storm and Pavel Burza. It sounds much better. It sounds bad. It sounds like a superhero. It sounds like you're Thor's cousin. I wish. I wish. Thor comes into the battle, does a single target damage. Paul Storm shows up, starts doing AoE damage. Perfect start to the segment that we have because we're talking about gameplay. AoE. Yeah. Combat. Let's talk about it. Combat has changed a lot, but also character customization has changed in terms of the new perks and all that stuff, and we're here to unpack it. So I know you talked about this already, but give us a general feel of what we can expect in terms of the changes coming with 2.0 and Phantom Liberty. Sure, and like you're saying, there's so much. So I'd like to start with kind of just saying the spirit of it and what was the drive behind it. We want it to because there's so much potential in the Cyberpunk IP, and when you think about the dark future and cyberware, there's different kind of like super soldier or super merc kind of fantasies you have in your mind, and we wanted players to be able to realize that and play it and feel it, and so we've basically changed the perks around. Like I mean, there's ก็ปรับระบบเพิร์กใหม่ให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ที่เขาอยากให้แบบเฮ้ยให้เล่นแล้วรู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบซุปเปอร์โซลเจอร์อะไรประมาณนี้ the things you can do, right? And so we've added a suite of things you can do that tie into different themes, and then of course ก็คือแต่ละสายก็จะแบบจะผูกกับธีมต่างๆที่แบบเกี่ยวข้องกับโลกไซเบอร์พังอะไรประมาณนั้น You know, there are some things that we can do in terms of like we'll actually show some options in terms of what you can build, and we have the help of designers to guide us through it. But you can actually do like a mixture of a assassin type ninja or a character that is more like Hulk smash, I want to go in and destroy stuff, or a stealthy netrunner that has like these you know, quick hacks and stuff like that. There's so many cool things back here. It's you can be a stealthy netrunner, you can be just like a direct, you know, going out there and just like wrecking stuff, blowing up ก็คือเขาทำให้สายแต่ละสายมันดูเป็นไทป์มากขึ้นนะครับให้มันมากกว่าตอนแบบแพทออกครั้งแรกเพราะตอนเกมแรกมันจะเป็นอารมณ์แบบสายตามของที่ใช้เนาะมันจะไม่เป็นแบบให้อารมณ์ของคลาสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามทำให้มันตามใกล้กับอาร์คไทป์ต่างๆมากขึ้นให้ผู้เล่นมันจะได้แบบว่ามีกิมมิคอะไรแบบนี้เล่นแต่ละสายมากขึ้น And what does it bring in terms of gameplay? So the relic, อันนี้พูดถึง relic skill ละ story, and it's towards the beginning. It's within the first few minutes, so this isn't spoiling anything. And you've seen in the trailer, if you've watched the trailers, Somi reaches out to you through the relic. They're in a dire situation. It's the only way she can get to you, and to kind of show you she's the real deal and she can help you. นี่ก็คือซองเบิร์ดติดต่อเรามาผ่านลิลิกแล้วก็ปลดข้อมูลในลิลิกให้เราเอามาใช้ And so the theme of it is that it kind of both enhances your cyberware as well as able to kind of scan and exploit other people's cyberware ก็คือสกิลของลิลิกเนี่ยมันจะเป็นสกิลในการเน้นไปที่ไซเบอร์แวร์นะครับในการปลดล็อกพลังของไซเบอร์แวร์แล้วก็ปลดล็อกพลังในการแฮ็กในการแบบใช้สแกนต่างๆอะไรแบบนี้ก็คือเป็นพลังสายเทคโนโลยีนั่นแหละนะสำหรับลิลิก What we should do right now is we should see the possible builds that we have, and I know we have 3.
We have something that is a super strong solo. We have something that is like a more ninja type. อันนี้เขาโชว์archetype ต่างๆให้ดู And we have the help of our fellow gameplay designers who will actually guide us through those. เดี๋ยวจะมาโชว์แบบโชว์สายทรงสายแบบสายแรงเยอะสายทรงพลังนะสายโซโล่ทรงพลังสายสเตลแล้วก็สายเนตเนอร์สายจิสายนินจาแล้วก็เนตเนอร์นะครับบูเลตไทม์นินจาเนี่ยเขาบิวมาบิวบูเลตไทม์นินจานี่แอร์แดด Dash and air dash are perfect to get close to enemies without taking any damage. I like to bring a katana to a gunfight, and it goes great with a new perk that lets you deflect bullets. มีเปิร์กสะท้อนกระสุนนะ If you're running low on health, you can also perform a finisher on low health enemies finisher for a quick boost. Finisher เพื่อเพิ่มเลือดได้ This playstyle isn't only about blades. You can combine 3 great perks: Stun Jog, Air Dash, and Air Kerenzikov to leap off motorcycles. เฮียแม่งมีคอมโบเอาไปใช้กับมอไซค์ได้ The new jailbreak ability from Phantom Liberty unleashes the full power of your Mantis blades. After finishing or dismembering an enemy, you can perform a really long leap to deal devastating damage. Great for getting rid of those hard-to-reach targets like snipers and netrunners. With this build, your enemies won't know what hit them. Awesome. Bullet time ninja. อันนี้คือโชว์ดาบไปแหละโชว์แมนติสเบสแล้วก็โชว์แอร์แดดนะ Mantis blade, katana, like going crazy, going ham on them. Two favorite parts. I love the dash to the person in the อันนี้เขาบอกชอบท่าโดด Yeah, that was fun. But my favorite part was I like to bring a katana blade to a gunfight. Well done, Carol. That was a good one. Yeah, it really showcases this build. This has actually been one of my favorite ones when I was playing Phantom Liberty. And with all the gameplay changes, like this one, I feel like this is kind of my go-to. Which my previous go-to was kind of like a stronger solo, but we'll have that as the last video. But now I think we should jump into the Netrunner. Yeah, let's check it out. โชว์ของใหม่เดลเนอร์นะ Hi, I'm Yulia Primak, a gameplay designer at CD Projekt Red, and I love playing as hack-and-slash Netrunner. The best part of being a Netrunner is, of course, the hacking, and now it's more powerful than ever. With the new quick hack queue, you can stack up to 4 hacks on a single enemy and play around with some devastating combos like Contagion and Overhit. It's pretty deadly. With Overclock, you can gain an extra edge by sacrificing your health to cast hacks with almost เบิร์นเลือดตัวเองเพื่อให้มันแฮกแรงขึ้นได้ด้วย With Update 2.0, Netrunners can even take over cars, แฮกรถ transforming vehicles into ticking time bombs. แฮกรถให้เป็นระเบิด Once you're up close, it's time to whip out the Monowire. อันนี้ก็ With the relic ส skill กิล tree โมโน from ไวร์นะฮะ Phantom Liberty, you can power it up even more. Now Netrunners can combine physical damage and upload control hacks onto enemies. I can't wait for everyone to try it out. โกงตลอดไอ้เหี้ยสายแฮกอะHack and slash Netrunner, wow, lots of action. We kind of know Netrunners to be a little bit stealthy, kind of behind the scenes doing stuff. We have a little bit of that, but still, yet they seem to now go in and get dirty. They can do both. They can do both. But I love to point out the play on words hack and slash. We love these catchphrases. This was good. I love it. Yes, the Netrunner. That's sort of one version of playing it, kind of doing the damage. You know, เป็นเน็ตรันเนอร์บูแล้วไม่เน็ตรันเนอร์ซ่อนแล้วไม่สเตลละเฮียเอาโมโนไวร์ฟาด with it. You can also get some of the memory back and drain. But yeah, you can go stealth.
to where it's kind of like there's like kind of a game in the network of like as you start doing hacks, like an enemy netrunner might be like someone's in the network, right? And there's a bunch of different abilities to kind of like suppress that kind of discovery, and so there's that kind of netrunner combat that's going on there behind the scenes while everyone's like stealth, and it's like we don't know where it's at. Yeah, so that's another one. There's so many different ways. Basically, the whole like pattern and beat and rhythm of net running has changed. Yeah, my favorite part is when the car crashes into everything and just. นี่เขาบอกว่าชอบตอนแฮกรถไฟระเบิด She did both hacks there, which was the controlling it, and then of course put on the detonate one that had a timer and exactly cool combos. Perfect, cool stuff. And now we have the last one. So the last one will be อันนี้คือ strong solo build. So yeah, strong solo นะครับ build ปกตินั่นเองนะ build ปืน I'm Filip Dovnar, lead gameplay designer, and I like to come in swinging. So my favorite build is the Savage Slugger Solo. Savage Slugger Solo. Getting up close for combat is really crucial for this build. The Wrecking Ball perk lets you knock down multiple enemies, all while closing the gap and putting it in the zone for sweet annihilation. Another great option is Quake. For some extra flair, you can combine air dash and drop in from above and throw everyone around you to the ground. When I'm using shotgun, I like to use the Obliterate perk for max my target. And once I'm in range, it's time to take out the big guns. We've got the new finishers that let you grab enemies and throw them in fights. หยิบคนมาขว้างได้ Great for controlling the battlefield. On top of that, you can supercharge the gorilla arms using the new Phantom Liberty relic tree that will let you send your enemies to the moon. With this build, you'll be unstoppable. เหมือนโชว์ปล่อยจรวดเลยอย่าตบทุบหน้า Mayhem. The throw at the end. The savage. เหมือนก็โชว์เหมือนผมเข้าใจนะว่าแบบโซโล่แบบเกมหลักมันเล่นแบบเมลีสายทุบๆมันไม่ค่อยเต็มที่อ่ะอันนี้ก็คือแบบเปิร์กมากสายนั้นหมดเลยเพราะผมรู้สึกว่าเกมหลักมันมีเปิร์กปืนครบอยู่แล้วอ่ะอันนี้มันมีแบบบิวบูแบบเน้นปืนเน้นทุบเน้นอะไรแบบนี้ได้เยอะขึ้นนะ and you can just take the bullets and the stuff, and there's all the kind of like mitigation and absorbing damage and kind of like taking that to fuel you to go back in there. It's just also with the hammer, like just closing in actually shows you that this build is very versatile. You can actually go up and close and have some quick interaction, but also you're able to like hold these big weapons, and even though they make you a little bit slower, you're still able to kind of sponge the bullets on you and still go like crazy and then just throw people. Yeah, a lot of damage mitigation, and you can resist stuns and stuff like that. It's all about like, because if you're like the fast solo, you get hit, it's gonna hurt and it's gonna knock you silly, right? But there you can just keep barreling in. And then I love the montage of the claps, the finishes. That was fun. But yeah, Gabe, I mean, that's it for our segment. I'm super excited to have you once again here in the studio. หมดละสำหรับ Thank you for sharing all your information. Also, thank you to all the game designers who are gameplay designers who actually showcased the builds, because those were really awesome. Yeah, and thank you for everyone watching and the players. As you can see, we have many new ways to play and many new ways to cause chaos in Night City. And that means consequences. Let's take a look at what it looks like to come face to face with Night City's toughest armed forces. ตำรวจมาโชว์ตำรวจใหม่หน่อยสิเฮียเก่าตำรวจเลยเนี่ยเขาจะปล่อยแมปแท็กมาละ5 ดาวโหมด GTA 5 ดาวนั่นเองปล่อยหน่วยสวัสดิ์แม็กแท็กมาแล้วเฮียเหรอวะเฮียแม่งวาร์ปเลยเนี่ยอะไรวะหูคุณให้ผมดูแค่นี้คุณไม่โชว์อ่ะ 2.0 will release on September 21st for free for anyone who owns Cyberpunk 2077 September on Xbox 21st Series X, S, PlayStation 5 and PC. That's just 1 week away.
And if you want to taste of what's it like to build a new character with the redesigned perk system before then, we have a cool surprise for you. Right now, you can create your own build. ตอนนี้คุณไปสร้างบิลใหม่ได้เลยนะครับในเว็บ cyberpunk.net build planner เขาโชว์บิลให้ดูแล้ว Head to the build planner website ไป build planner ก่อนได้เลย to see what kinds of builds you come up with before the launch of the update and the expansion. That's all we got for this Night City Wire special. Thanks for tuning in. I hope you're excited to play Cyberpunk 2077 Phantom Liberty when it launches on September 26th. We'll see you then in Dogtown. เจอกันที่ด็อกทาวน์นะฮะเดี๋ยวไปเปิดบิลแพนเนอร์ดิดูให้จบกันอยากเล่นแล้วเนี่ยดูผมมาไลฟ์เล่นใหม่เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยของใหม่ของเก่าวะไหนอะบิลแพนเนอร์ไหนอะไม่เห็นมีเลย2.0ไหนอะโมอะคุณโมอะอันนี้ก็คือคลิปที่เปิดไปตอนแรกนะครับกลับไปดูไลฟ์เมื่อกี้ได้ไหมอ้าวเฮียแม่งหายไปละเวรกรรมโอ้ผมจะไปดูลิงก์บิลแพนเนอร์ซะหน่อยเอาไทยออกเลยบิลแพลนเมื่อกี้มันหนีปะวะไม่ใช่ ผมดูไม่ทันผมไปดูใน Twitter โอ้โหผมไม่อยากเข้า Twitter เลยเดี๋ยวเจออะไรแบบที่ไม่สามารถไลฟ์ได้ดูตรงไหนดีวะมันไม่อัพมันยังไม่อัพเลยเช็คแป๊บเป็นไงเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างผมเนี่ยต้องบอกว่ายังไงก็ยังไงผมซื้ออยู่แล้วผมอยากรู้ว่าเพื่อนคนอื่นคิดว่าไงบ้างอยากเล่นไหมจะซื้อมาเล่นกันไหมไม่มีแล้วบิลแพลนเนอร์มันหายไปไหนผมเจอแล้วเจอคลิปละเดี๋ยวตรงที่มันพูดถึงบิลแพลนเนอร์อีกแล้วThat's all we got for this Night City Wire special. Thanks for tuning in. I hope you're excited to play Cyberpunk 2077 Phantom Liberty when it launches on September 26th. We'll see. It's official. Update 2.0 written on Xbox Series X, S, PlayStation 5, and PC. That's just 1 week away. And if you want a taste of what's it like to build a new character with the redesigned perk system before then, we have a cool surprise for you. Right now, you can create your own build and extract Cyberpunk.net Cyberpunk.net /build-planner /build-planner เชื่อว่ามันจะมีความคุ้มค่าระดับหมอลำนะเรามาสร้างบิวตัวกันดีกว่ามาโอเคยังเวล60เลยวะอะไรวะดูลิลิกได้วะลิลิกมีอะไรบ้างวะอันนี้คือสกิลลิลิกทั้งหมดนะครับมี emergency cloaking น่าจะเป็นล่องหนว่ะ emergency cloaking มี vulnerability analytic อันนี้น่าจะเป็น debuff หาจุดอ่อน machine learning destroy an enemy vulnerability กันนี่คือเป็น buff เฉยๆนะ sensory protocol jailbreak unlock new ability for arm cyberware mantis bait นี่เป็นความสามารถใหม่ให้กับ mantis bait กับ Guerrilla arm projectile launcher แล้วก็ monowire นะspatial mapping อันนี้ก็คือ all live attack with mantis อันนี้เป็นท่าของ mantis อันนี้เป็นเพิ่มระยะ shock wave นะอันนี้คือยิงจรวดเพิ่มอันนี้ก็ data tunneling what if น่าจะเป็นทำให้ quick hack ง่ายขึ้นนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ขอลิงก์หน่อยครับเหรอเดี๋ยวโยนให้เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะฮะเป็นสายเปลี่ยนสายนะ body reflex intelligent technical cool แล้วก็ไม่เป็นสกิลไม่เป็นแบบเป็นเกี่ยวกับผูกกับสกิลละอัพตามนี้เลยนะน่าจะขึ้นจากเริ่มจากข้างล่างมั้งวะหรือเริ่มจากข้างบนวะไหนลองดูดิเริ่มจากข้างล่างโอเคดูปลายทางก่อน finisher salvage sling มี finisher ด้วย slaughterhouse tailwind submachine gun เฮ้เอ็ดลันเนอร์เฮ้ยเปิร์กเอ็ดลันเนอร์แม่งมีใครซ่อนอยู่ปะวะแอบดูดิดูสายบอดี้ดิมีตัวมีใครซ่อนอยู่อีกปะวะว่านี่มันเป็นตัวเหมือนตัวเอ็ดลันเนอร์กันหมดเลยอ่ะเฮ้ยมี มาเป็นหน้าเลยนะมาเป็นหน้าน้องเลยมีภาษาไทยเหมือนเดิมไหมอันนี้ผมไม่รู้เลยว่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่า DLC มันจะมีภาษาไทยหรือเปล่านะไม่มั่นใจเหมือนกันครับอันนี้แต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะ make sense ที่มันจะมีคูลอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้เกมออกผมน่าจะมาไลฟ์วันแรกเลยนะครับแล้วก็น่าจะมานั่งเล่นใหม่กันฮะนั่งเล่นใหม่แล้วก็จะพยายามมาทำ Phantom Liberty ให้เร็วที่สุดไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีเหมือนแบบเหมือนบัตรแอนด์ไวหรือเปล่าที่แบบว่าสามารถที่จะแบบข้ามมาเล่น DLC ได้เลยอะไรแบบเนี้ยงั้นผมจะข้ามมาเล่น DLC ก่อนนะแล้วค่อยมาเล่นใหม่ของตัวเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะฮะที่มานั่งคุยกันก็ไม่ได้มาไลฟ์เซลพังนานมากแล้วก็เจอกันอีกทีก็ผมว่าอาจจะทำคลิปว่ะอาจจะทำคลิปสรุปเรื่องอัปเดตเรื่องเนื้อเรื่องอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันทำทันป่ะนะถ้าผมทำทันนะก็น่าจะได้เจอกันนะครับวันที่26ผมคิดว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ26ผมคิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าถ้าทำก็น่าอาจจะทำได้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันไหนดีวะผมยังไม่มีตารางไลฟ์เลยเนี่ยว่าเดี๋ยวจะไลฟ์อีกทีวันไหนนะคิดว่าอาทิตย์หน้าอาจจะได้ไลฟ์ Star Wars แล้วก็พรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์เกมวัตถุนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่ว่างเหมือนกันคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีไลฟ์เกมวัตถุใหญ่ๆนะเดี๋ยวเชิญคนนู้นคนนี้มานั่งคุยกันนะครับขอบคุณคุณเกม11938มากเลยครับสำหรับซุปเปอร์แชทนะครับ20 บาทขอบคุณมากเลยครับคุณชัยวัฒน์บอกว่าผมก็ไม่ได้มาคุยนานเหมือนกันครับ3 ปีตอนเกมออกเพื่อนด่ากระจายคุยล่าสุดตอนอนิเมะมานะใช่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ